Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian min thanṭham ko seh. Hika hin Cathiang a ka relpiaktu tlangval Moses sin zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Anih hi tlangval a si. A lawn le lawn lo cu nanmah nih hal ve ko. Master a kan kaipiak lio cuahmah mi a fel tukmi a si timi te kha van chim ta ka duh. Tutan thluachuahnak ka dong rua tiah keimah nih cun kai rua te. Zei ruang tiah cun nan biakinn ṭhing te khan a luan ciami kum ah khan ka ra bal i kum thum chung i gospel vei hnih a ra khomi cu keimah lawng ka si lai tiah ka ruah. Mino pawl nih tukum gospel kan kal lai i na kan zulh lai tiah phone an ka chawnh i khuazei ah ka ti i Georgia ah an ti. Ah, a si maw? Ka ti si ko an ti. Ka kal cianak pei si cu an ka lek khan ti hnga maw ka ti la. Kan chawnh phot hna lai le an sian ahcun na kal ve lai. An sian lo cun na rak um ko lai an ti la. Si biakinn a ṭha tuk mi zong nan rak cawk i thluachuah a dong taktak mi Khrihfabu nan si. Nan pastor pa he kan i chawn i nan pastor pa nih gospel kan kal lonak a sau ngai cang, COVID hnu in kan kal ti lo a ti i kum vei kan Khrihfabu zong biakinn on ding kan si, Teen Jubilee tuah ding kan si. Cu ahcun nan Khrihfabu in nan rak kan telpi ve hrimhrim lai ti kha kan in sawm hna. May thla ah khin tuah ding kan si. A ruang cu kanmah tluk i aan dawmi hna Khrihfabu hi USA an um lai lo tiah ka ruah. Zei ruang tiah cun veihnih bak te ratmi cu khuaruahhar ngaingai si. Cu ruangah cun atu nai kan mino lei i lawmhnak bia chimmi zong kha kai lunghmuih ngaingai. Nan i dawh tuk an ti hna la. Kha kha lunglawmhnak chim cu si ko. A ropui tak nan sining te a si. Kan lung ai lawm tuk. Tuan deuh ah kan von phan i khat lei ah 12 hnulei ah kan von phan lai kan ti natein kha hmanh kha thawh kan tlolh la si. Thawh tlolh hlah usila khanak tuan kan phan nan cai hnga. Kan lam a tluang, Bawipa nih a kan umpi. Fel tein nan kan zohkhenh, nan kan ve welcome nak ah kan i lawm timi te kha lunglawmhnak kha von nolh ṭhan ka duhmi a si. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian kan lung ai lawm tuk. BCBC le GCBC i tonnak ah na thawngṭha bia chim ding in kai timh tikah ka chim dingmi cathiang nangmah kut ah kan chanh. Nangmah nih ka umpi law a chimtu a ngaitu karlak ah Thiang Thlarau rianṭuantu rak si ko tiah nangmah sawm buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Zarhteni zan a si natin ruah ning nak in ai pummi nan tam. Nan tam ko mino caan. Zathum reng lo nan si nan i za ko. Zeiruang tiah cun zarhteni zan pumh har ngaimi si cu. Curuangah cun Khrihfabu tampi ah nanmah tluk in an i pum lo ka ruah ning nak in nan tam timi te kha von chim ta ka duh. Tuzan caan caan tawi tein caan hman kan i tim lai i caan tawi te ka ti paoh hi kai ziak lo. Kan nu nih caan tawi te ti chim ti hlah ka ti. Zei ruang tiah cun caan tawi te ka ti paoh a rau. Cu ruang kai chuah sual sual lai ti ka phang ngai. Thlacam in rak ka bawm ko neo. Tuzan kan zapi tein i hrawm dingah kai thimmi cathiang kha Samuel kuat khat a ngan pakhatnak a hme pakua in 16 tiang a rak rel i pakhat in ka von thok lai i khaka i tuzan a relmi chung i a langmi cu zeidah a si tiah cun Elkanah timi mirum pa nih nupi pahnih a ngeih i nupi pakhat a min cu Hannah a si i pakhat a min cu Peninnah a si. Cu nupi pahnih kong cu tuzan ah chim kai rak timhmi a si. A topic ah chim ka duhmi cu na thinlung dihlak kha, na sining dihlak kha Pathian hmai ah chuahpit law Pathian chim timi te kha tuzan ah chim kai tinhmi a si. Elkanah hi nupi pahnih a ngeimi mirum a si i Elkanah nih a tuah tawnmi cu Silot ah kum khat ah voikhat a kal i a chungkhar caah raithawinak a tuah pit khawh lengmang mi hna. Zeitluk dah Pathian a upatmi a si ti ahcun Silot ah khan a va kal i tlangbawi Eli sinah a va kal i raithawinak kum fatin tein a tuahmi a si. Elkanah nih hin a nupi Peninnah timi hi a dawt ngaingai. Sorry, Hannah timi hi a dawt ngaingai. Pakhat a min cu Peninnah a si i Peninnah nih fa a von hrin tikah Hannah cu fa a hring kho ti lo. Cu tikah cun raithawinak i an va kal tikah raithawinak hmun i an va phak tikah cun Peninnah nih cun ai thawh riangmang i Pathian nih thluachuah a pekmi a fale pahnih. Aw kei cu fapa a ngei khomi ka si i Elkanah sinin Bawipa nih thluachuahnak a ka pek caah kai lawm tuk ti i Pathian sinah raithawinak va kal i a chim ding a si komi nu nih khan a chim duh ti lo. Pathian hmaiah kum khat vei khat cu a va chuak ve ko na tein Pathian biakinn i a va kal i temple i a va kal i a tuahmi ai hmasat bikmi cu zeidah a si tiah cun Elkanah a nupi Hannah nehsawh kha a si. Hannah kha kum fatinte a ti hram lengmang. Hannah kha thinhang seh tiin a ti hram lengmang ti a si. Biakinn a kal ko natein biakinn a phan ko natein Elkanah nih a kalpitmi sullam raithawinak taktak pe loin a hawinu Hannah nehsawh tu ah ai cang ko. Hannah a nehsawh i cuticun hika cathiang kan hmuhmi cu a ti hram lengmang ti a ti hram lengmang. Fa a ngeihmi cu anih nih i lawmhpi ding i Pathian sinah thla cam i Pathian thangṭhat ding a si ko natein a thinlung chung a chuakmi cu a ngei kho ve lomi Hannah kha nehsawh rian ah ai lak ve. Nihin zumtu kan nunnak ah hika zawn te lak ka duhmi cu minung tampi kan nunnak ah Peninnah nunnak ka zoh tikah Laimi kan nunnak he ko hin hlah maw ai lo timi te ka ruat. Laimi nih thluachuahnak tlawmpal te kan co i Laimi nih thil ti khawhnak tlawmpal te kan neih le cangka tein kan thluachuah cu Pathian hmai ah chuahpi i Pathian sin i lawmh ziarziar ko ding kha kan thluachuah hmang in midang kha nehsawhnak ah kan hman i midang kha zei rel lonak ah kan hman tawnmi hi Pathian a ngaihchiatter tuk a si ve. Minung tampi cu kan thluachuahnak kha kanmah nih kan ken thiam lo tikah midang nehsawhnak ah kan hman. A ngaingai ti lo ahcun US sorry a ngaingai ti ahcun na thluachuah ka thluachuah donmi hi mu thil tampi lakah khin pakhat te lawng dawh si ko cu. Thil tampi lakah pakhat te lawng khi dawh thluachuah kan co i cu cu kan nih nih tampi ruah in kan ruah tikah mi kan nehsawh ko hna cu. Thil vialte khi kan nei dih lo cu. Kan nei dih lo i asinain thil tampi lakah kan ngeihmi hnihchun te khi kan i uahpi cu. Mi zeirel lonak ah kan hman, mi nehsawhnak ah kan hman cu. Nihin ni ah mino ca zong ah chim ka duhmi cu nihin ni ah USA ram ah kan rak phanh tikah Lai lei kan sining siseh, nu le pa sining siseh, tuzan ah a hlei in a philhmi mino kan si. USA ram kan rat tikah khin nan nu le nan pa kan nu le kan pa vialte ne kanmah sining vialte zongah fimthiamnak in a phanmi zong kan um lo i hika USA ram ah kan von ra i high school te hna kan von graduate i bachelor te hna master te hna kan von kai tikah Khrihfabu ah hman awk tlak lo kan i chuah lengmang. Mino hman kan hman khawh siling cem hi high school an kai lio lawng khi si. High school an kai lio ahcun an i biatak ko natein high school an von on tikah An thinlung ah zeidak a cuang timi cu anmah nih an i theih lai, nanmah nih nan i theih lai i biakinn ah hman awk tlak lomi lo ah tampi kan i chuah i bachelor kan von la, master kan von lak tikah cun mi deu mi deu sawnnak, mi tei duhnak thinlung tlansannak ah kan i hmu. A ngaingai lo tiah cun USA ram ah hin 2019 le bang ah khan 3.9 million ni daw high school an graduate cu. Million pathum le 3.9 ni high school an graduate cu. Cu vialte a graduate mi lak cun nangmah pakhat te kha lawng kha a graduate mi na si lo. Kum fatin te million pathum in million pali karlak a graduate lengmang mi an si. Bachelor cung cu ti ṭhiam ṭhiam in a hmumi an si. USA hin thong hnih le kum 11 le thong hnih le kum 20 le kum khat chung hmanh ah khan master in a dihmi hi 24.1 million daw an dih cu. Zoh hmanh u. Kan i porhlawtpi mi hna, kan i uahpi mi hna khi midang nih an rak ngeih ciami lawng mi vialte kan i uahpi ko cu. A ngaingai ti cun kan ngeih kha a ṭha. Asinain na ngeihmi ka ngeihmi hi i uahpitnak ah si loin Bawipa ram kauhnak caah si. Hallelujah. Mi nehsawhnak a si lo Khrihfabu caah hin nangmah na fim na thiamnak kha tampi in hmang hna seh tiah Bawipa nih thluachuah an pekmi a si. Nangmah ca lawng ah pekmi na si lo, keimah ca lawng ah pekmi na ka si lo. Amah ram kauhnak caah Bawipa nih hmanter an duh. Cu hman khawh loin Peninnah bantukin a thei ve lomi, a thiam ve lomi nehsawhnak ah Pathian nih thluachuah an pekmi a si lo. A thei lomi le a thiam lomi bawmchantu dingah mino he a kan sersiamtu kha si. Cu ruang cun nihin ni ah Peninnah bantukin mi nehsawh a hmangmi le thinlung tlang a sangmi kan si lo hi a biapi ngaingaimi a si. Cu lawng hmanh si nu le pa vialte zong kan si ve ṭhiamṭhiam. Kum hra kan von um, kum 15 hrawng kan um ahcun kan kan hram a von fek i kan business hna kan vong a von ṭha chin lengmang i mi zeirel lonak mi nehsawhnak ah kan hman i a taktak ahcun Malaysia kan um lio hna khan cun operasi hmanh nih tlaih duh lomi minung kan tampi cu kan hei niam tuk ning cu ka hawipa nih a ka chimh le Malaysia kan um lio ah operasi timi hi miphun dang holh ahcun um rua lo Malaysia holh lawng si rua ti relan ti maw kha kha mi tlaih hmang kha lar mak pipi kha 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 Laimi Laimi kan thinlung khuaruahhar si cu mu atu cu nau pawi case in UN ah luh khawh si ti an van ti le nau pawi kan i zuam cia mam le Laimi cu kan pawpur dih so zei ruangah dah ti ahcun ramdang rat hi kan i duh tuk cu hi ramdang ratnak dingah kan fimthiamnak in a qualify ṭung lo rum le kan rum ṭung lo tikah cun Malaysia i tar tahak i palik nih bek chukcho ding kan si ko cu asinain cu vialte chung cun a si kho lo bang kan vei i naupawi mi paoh UN nih kan lak lai an von ti cu lainu vialte cu kan paw bo dih ko nau kan pawi dih kan i foih tuk atu cu thongtla lak a si lai ti thongtla kha ka hawipa nih a ka chimh le thongtlak tlami paoh kha UN nih va chuah i UN nih khan khar maw zeitin dah an tuah anmah can lio kum ve lo le kuatarai ah khin minung an tlaih hna ti thawng kan theih ti kan hawi rual cun taxi kan i hlan i kuatarai ah kan va kal ti kuatarai ah kan va phanh le cangka tein an kan tlai duh lo an ti an kan tlai duh lo le a cu tlaih duh lo cu kan ti le an lori chung bak ah khan an motor chung kan lut an ti kan keleng nan kan dawh le an kan chuah ṭhan ṭhiamṭhiam ti cu cu ruang cun tuni tiang zu an ka hmu lo ti Zawtnak TB zawtnak in UN luh khawh a si tiah an von ti ṭhan i a dam bakmi a hrisel bakmi zong kha TB zawtnak kan nei ṭhan ti le mi zawtnak kha kan cawk ciammam na hlei a in zawtnak in ramdang a phanmi tampi kan um. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Hi USA ram kan phaknak ding ah khin mu kan thil tuah khawhmi kha a fa tukmi te khi to si ko cu. Asinain USA ram kan von phak tikah Pathian nih thluachuah a kan pek i kan chungkhur kha a kan cawisan i kan fale nih sianginn ṭhaṭha an von kai i kan inn lo ṭhaṭha a von si tikah Khrihfabu ah kan lut kan chuak duh ti lo. Mi zei rel lonak ah kan um. Keimah kai za ve ko timi thinlung put kan nei. Kanmah tluk a si ve lomi nehsawh a hmangmi miphun kan si hi. Nihin ni ah Peninnah bantukin Pathian lung a fahtertu kan si ahcun na thluachuah ka thluachuah pit kho. Na thluachuah ka thluachuah hi hika hin a car khomi a si timi te tuzan ah von chim ka duhmi si. Peninnah nih Hannah cu a nehsawh tuk i hika zawn te dawh Hannah te hi ka uar tuk cu tu zan i chim ka duhmi cu hika te si. Hannah cu Peninnah nih a nehsawh tikah Elkanah nih Hannah cu a dawt deuhmi a nupi a si. Nupi pahnih a neihmi lakah fa a ngeimi nakin a ngei lomi Hannah kha Elkanah nih a dawt deuh. Hannah dirhmun ah hin i uah kho a si. Aye, a nang fa neih thamtham. Ka pasal cu ka duh ning paoh in ka tuah khawh ko te. Ka duhnak hmun paoh ah ka kalpit khawh ko te tiah ai porhlaw lo. Peninnah nih a nehsawhnak vialte, ningzahnak vialte kum tampi a ti. Kum tampi a ti hramnak le a nehsawhnak le thinhung seh a ti lengmang mi kha a ho sin hmanh ah a chim bal lo. Amah tuar tein a tuar ko cu. Khuaruahhar a simi cu. Amah tuar tein a tuar tikah voi khat cu a tuar kho ti lo. A tuar khawh ti lo tikah zeitindah a tuar tiah cun a pasal sinah rawl a ei duh ti lo. Raithawinak ding an va kal i tlangbawi Eli sin an va kal tikah rawl an nuar ai. Rawl a nuar hmanh cu midang sinah a zai lo. Elkanah nih zei ruangah dah Hannah hitin na um tiah a va hal tikah Hannah nih ṭah bu in fa a neih khawh lonak te kha a von chim tikah zei ruangah dah na ṭah lengmang? Fa pahra nakin keimah hi ka sunglawi deuh lo maw tiah Elkanah nih a nupi Hannah cu a hnemh. Cu tikah cun Hannah nih ai hrimh i hika zawn ah hin Hannah hi Elkanah sin zongah a vui a zai lo i Peninnah zong a nehsawh ve lo i anih nih a tuahmi zeidah a si? Kum tampi nehsawhnak le zeirel lonak a inmi cu a kal i a khuk ai bil i Pathian sinah thinlung dihlak a bungh i Bawipa ka harnak hi ka theihpiak ko. Hi ka harnak na ka theihpiak i fapa na ka pek a si ahcun hi ka fapa hi nangmah sin hrim hrim ah kaan pek lai ti Pathian sinah a thinlung dihlak a bungh. Cu a thinlung dihlak a bungh i Pathian sinah thla a cam rih lio hmanh ahcun atu nai cathiang kan rel kha tlangbawi Ali a ra liangmang le a ra le zia hi can reng ruang zu na rit ko zu ri a ruah rih cu tlangbawi a simi pakhat hmanh nih khan biakinn chungah cun ahodah zu a ri lai i ahodah cu tibi cun a um lai hiti thla a cammi cu tlangbawi Ali hmanh nih a nihsawh cu. Asinain Eli sinah bia a lehmi le Hannah ai toidor tukmi cu mu cu tluk biafak Hannah cu zu zong a ding bal lomi Pathian a ṭihzah tukmi nupi ṭha tuk a simi nu a si ko nain tlangbawi Eli nih biafak ngai tein a von timi cu nem ngai tein a lihmi cu a si lo ee a si lo tlangbawi Eli. Nihin ni hin zu ka ritmi a si lo. Ka thinlung lungfahnak vialte hi Pathian sin tuah ka bunghmi a si. Ka lungfahnak le ka harsatnak vialte, ka ningzahnak vialte hi Bawipa sinah ka chim phuanmi a si. Hallelujah. Zohhmanh a bia ai dawh tuk ning cu tlangbawi Ali zong a si lo, Penina zong a si lo, Elkanah zong a si lo. A sining te kha Bawipa hmai ah a va chim tikah cun Bawipa ai lawmh tuk nak ah Bawipa nih a tlun le cangka tein Prophet Samuel a pek ko cu. A lungretheihnak, a ningzahnak vialte kha Pathian sinah chim loin Elkanah sinah maw, Eli sinah maw, Penina sinah maw chim ve selaw Prophet Samuel hi a ngei kho hnga maw? Ngei kho nemam hlah. Asinain anih nih cun a harsatnak vialte kha Pathian sinah a chim i a bungh tikah cun zeizong vialte a tuah khotu Pathian nih a zoh tikah a zaangfah i fapa a ngeih i Cuticun cu a fapa ngeihmi hmanh cu zeitindah ti tiah cun Pathian nih a ka pekmi a si caah ti tlangbawi Eli sinah cun hnuk a thei le cangka tein a va kal i a va chiah. Tlangbawi sinah fapa pakhat te a ngeihmi cu a va chiah khawh ko cu. Nihin hi ka zawn ah lak ka duhmi cu minung tampi cu Pathian thluachuah kan hmuhmi hi Pathian thluachuah a si ti kan theih lo caah amah sunparnak ding caah kan hmang siang ti lo. Fimnak a kan pek Pathian caah kan hmang siang ti lo. Rumnak a kan pek Pathian caw kan pe duh ti lo. Damnak a kan pek Pathian kan thangṭhat duh ti lo. Asinatein na sinah ka sinah Bawipa a lung a sau rih hi. Na sinah ka sinah Bawipa a lung sau rih caah kha vialte na thinlung kha kaltak law Bawipa na thluachuah pekmi cungah ka i lawm ti law na lungfahnak mi nih an in theihpit lomi tem innak na ngeih a si ahcun na hawinu na hawipa sinah chim lah Bawipa hmai ah kal law khuk bilin toidor bu tein na lungfahnak vialte kha Bawipa sinah phuang law Bawipa nih a let tampi in thluachuah an pek ko lai. Cu cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Kannih cu Bawipa hmai ah kan chuahpit ve tawn ko. Bawipa hmai a chuah kan chuahpit hlan ah pei kan hawinu kan hawipa sinah kan chuahpit hmasat cu. Kan hawinu kan hawipa sinah kan va chim la mi kong kan va cei la mi ṭhat lonak kan va chim la kan lungfahnak vialte kan thaw kan i chuah kan ti le cu hnu ahcun Pathian sin kan kalpi cu. Hannah cu si lo. A ho sin hmanh ah a thaw ai chuah lo. Bawipa sin lawnglawng ah a thaw ai chuah. A thinlung dihlak kha Bawipa sinah a phuan tikah cun Bawipa ai lawmh tuk tikah Prophet Samuel a pek i cu a pekmi a thluachuah cu Samuel cu Pathian rianṭuantu ah a chiah. Nin ni nu le pa tampi kan fale USA ram ah mino hna mino hruaitu san saupi ka rak ṭuan ve. Nu le pa cheukhat ka hmuhmi cu ka ngaih a chia tawn. Mino cawlcanghnak ah an fale kal an i timh tikah na ning a hngal sual lai, cu kha sual lai ti. La cawn le nan hla cawn a tam ti i a phun a zaimi hna kan um. Hannah cu a si lo, fa pakhat te a ngeihmi kha tlangbawi Eli sin a pek sian cu. Nihin ni ah hin na fanu, ka fanu, ka fapa hi Pathian thluachuah a si ti na theih ahcun maw amah a rianṭuannak a sunparnak ding ca hen amah nih a tuah khawh lo man a bawmtu na si lai. Asinain nu le pa tampi cu a thlauhtu hna kan si. Thazaang a pe lomi hna kan si mi Pathian thluachuah a si ti kan theih theih lo ruang si. Asinain Hannah cu har ngai in Pathian thluachuah a tingcotu a si tikah Pathian thluachuah kha fiang tein a hmuh i Pathian sinah a pek sian. Cu ruang cun nihin ni ah mi nih an kan hmuh piak lomi nehsawhnak a ing khomi na si. Mirang ram ah kan um. Hika kan fale ngakchia tein an chuak ko natein miphun thleidannak ruangah hawile lakah nehsawh tampi an tong ve. Mi tampi cu mi nih theihpiak lomi thil tampi kan nei. Nu le pa zong kan harsatmi ai dang cio. Mi sinah chimphuan awk a ṭha lomi minung tampi cu chungkhur khar nu le va karlak zong a harsatnak a tongmi kan um. Fale le nu le pa i pehtlaihnak zongah a harsami kan um. Fale khualak ah a caam bua le inn a hlam ti lomi lungrethei kan tam tuk. USA kan um a sau deuhdeuh kan lungretheihnak ai chap deuhdeuh mino sin zong ah cu bantuk ṭhiamṭhiam kan um a sau deuhdeuh kan lungretheihnak kha phun tampi in ai chap deuhdeuh. Asinain Salm 55 relnak 22 ahcun na thilrit cu Bawipa sinah ṭhum law amah nih aan bawmh lai. Cu ruang cun na lungretheihnak hi khuazei ah dah na ṭhumh lai i khuazei ah dah na phuan lai ti cun Bawipa hmai ah phuang law na thilrit vialte kha Bawipa sinah kalpi law Bawipa nih aan chan lai ti. Hallelujah. Cu ruangah cun ahohmanh nih pek khawh lomi, ahohmanh nih hnemh khawh lomi Bawipa nih a ngeih caah Pira kuat khat a ngan panga a hme pasarih amah nih aan zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u a ti bantukin tuzan ah na lungretheihnak maw, mi nehsawhnak maw, mi na tluk lo ruangah na lungfahnak maw, Nangmah chambau ruangah na lungfahnak maw, na business caah na rian ruangah na sinpi lonak, na tlamtlin lonak a um a si ahcun na nupi na pasal zong chim len duh hlah. Na thinlung dihlak in Bawipa hmai ah kun law, Bawipa hika te cu bawmh ka herh ko e ti law, Bawipa sinah na au si ahcun Bawipa nih na hngalh lomi thluachuah an pek lai i na hmuh khawh lomi thilri in Bawipa nih an leh lai. Kan zapi za thluachuahnak Bawipa nih kan pek piak ko seh.